Keerella keeshshitini ayirraddu harunsaanonkenna daa''ataanonke, tini Sidaamu Miidiyu Netiworkenni yannate hajo aana assineemmo qixxaawo haa'ne shinqoommo qixxaawooti. Ki'neno qixxaawonke jeefo geeshsha ledonke keeshshe. Techora wosina haa'ne shinqoommo'nehu affinoyihu albaanno SMNra shiqe egennewona Ambaasaadder Dokter Maarqoos Tekleha xa noo basenni ninkera Sidaamu qarqarira ikkanni noorenna gobbate deerri koroonu vayrese iillishshanni no gawajjo lainohunni hasaawa assara Sidaamu Miidiyu Netiworke koyissinosi koyishsha ayirrise shiqinona Dokter Ambaasaadder Maarqoos Tekle hawalle keerunni daatto. Galaxeemmo baraasa uyitinoe kaayyora lowo gede galateemmo. Maahoyye hasaawinke widira hinge adheemmona hige xaa yannara nootto qarqarira Awuroppaho Siwidinete nootto gedeeti yawo kuloottonkehona hanni yawo nootto qarqarira nootto gobbara tini vayrese iillishshanni noo gawajjo ma labbanno yawo techo geeshsha noo update yawo la'nanni hee'noommona hiitto ikkeeti mannu noohu, hiitto ikke mitte mitte maate hiitto ikkite no, gobbate deerrino maricho assinanni hee'noonni yitaata hakko qarqarira noota update assittonkero. Maahoyye xa ani noommohu Awuroppaho Suwidinete Stookholmi yinanni katamira noommo. Looso lamu agani albaanni daye kowiicho hanafe koye noommo. Xa kayinni lamu agani gedensaanni no wolewa kawa Gibitse hige no hare looso hakko hanafeemmona xa noommo qarqarira yawo anu haaroho daa hee'reennaati togoori kalaqaminohu te gobbara. Awuroppu yaa anfinte gede alamete jirotenni, egennotenni, sayinsetenni, ogimmate, tekinoloojetenni alee noo dagaati. Fayyimmate gargarooshshinna agarooshshi noonsati hospitaale ikko doktorootu hige akkimalete. Tenne giddo hee'reennanni Chayinaho kainohu balalsinanna balalsinanna qoropho assa hoongeenna daye taraawaye taraawaye mite yaanni lame yaa onte tonne yaanni xa hareentinni ontu leyo xibbi kumi ale ikkeeti koye xa Awuroppaho noohu gobba baala amadantino gobba qarrantino cunfoonni gobba cunfoyi dikko cunfoyi daddalu no uurreyo milli yaa dino manna minira qolloyi lowo manni reyino lowo manni xaa geeshsha qarrame no hospitaalla manna amadate qarranteenna mitosinni mine hakko hee'noyiwa mine agarre yaate geeshsha iillinoyi te te iillinoyihu Awuroppahooti. Awuroppu alamete aana egennonna lopho ogimma danna sa'ino gobbaatina kowiicho togo ikkino qarri hige lowo gawajjo ikonomensa aana lowo qarra abbino, xaadinsa aana lowo qarra abbino. Awuroppu Awuroppu birete mitto ikke hee'rino mannaati ko manni mimmitu ledo xaadaakki gede mimmito boordere cufe dagginoontenke yaanno gede assino. Baalunkunni gobba gobbanti bashsho mittee heedhinoti, mittee dadda'litinoti, mittee galtinoti xa'minikkinni mitte gobba wole gobba ha'nanni gobba xa cuffe dagginoontenke yiteenna qarramme mannu baalu mini giddooti noohu. Baalu garinni mini giddooti noohu. Gobbara fulliro mannu go'ma manna faa wote waajje xooqanna mulee sa'a waajjanna anfoyikki daafira amadammo amadammokki anfoyikki daafira hatte gede hee'noyi. Anno gobba Siwidine shiimare wole gobbanni woyyite hojjita baxxiteyo doogo hadhaanona manninke ninke rosiyoho afiyoho daafira ninke mannanke digalanseemmo wole gobba gede wole gobbara Xaaliyaanaho Ispeenete poolise fulteeti manna gargarte mini fula oltayi noohuna kowiicho kayinni mannu umisi afe baxe minira hige togo ikko yite insa wolootu gede gadadissukkinni shiimare baxxeyo doogo hadhaano ikkirono xa tonnu kumi tonaa mittu kumi alee manni amadame no. Shiima dagaatilla tonne miliyoone ikkita mittee gambete kumu alee reyinonsa. Xaano lowo manni qarrame no, goxe no, xissame no. Lowo manni xaano gamba yinowa xaadiyowaati togoo qarri iillayi noohu baalawa. Roore kayinni baxxeyo dhibbi noohunna dirunni xiiwo manni diru xiiwo mannaati reyaanninna qarru giddo ikkayi noohu. Kayinni xaano wedelluno ikko oosono ikko baalunku baalanka amadayi no dhibbu baalanka gadachayi no baalanka shaani no ayino shaanni nayo dikkiyona. Hatti Awuroppaho noote xa xaphoomunni noonsa xaadono noonsa lophono duuchare ikkaakki gede asseeti goddaaseyo. Maahoyye, lowo geeshsha galateemmo ambaasaadder. Hige la'nayi hee'noommo wo'munku xanno anino noommo Ameerikaho noommo qarqarira ikkayi noore techo la'nayi hee'noommo. Alamete noo mannu baalunku la'ayi no. Reyote mannu reyo techo barrinni lubbamino manni kiiro la'nummo ikkiro Ameeriku baattoraati. Yaw Ameeriku yaa hige wo'munku afeeho jawa gobbaati. Ikonoomete duuchuri gargadhate kayinni qixxaawote aana kalaqameyoore hige anfayi hee'noyi. Hakkuyi iillihu gedensaanni ikkite gargadhitayi nootana. Hanni xaphi assine ka'neentinni xa alamete deerrinni mannu manchu heeshsho lubbosi aana daanni noore hige la'nayi hee'noommo. Reyo daggeyo, xiwameyohu xiwameyo, almost 2 miiliyoone ikkaa mannaati tenne baatto aana heeraahu giddo baalante gobba amadaminohu la'nayi hee'noommona. Xa tini vayrese kalaqqeyo sigaate mannu aana kalqete deerri hiitto assite la'atto? Hakkuyi ledo amadisiisse ka'eentinni xa gobbuwa uminsayi hige doogo doogo cufidhayi no, tiranspoorte cunfayi hee'noyi, ku'u ku'uyi aana ollolantayi no, beteley Chayinunna Ameeriku mereero nooreno la'ayi nootto hige atera yawo muyakki ikkeyo daafira tenne kayisayi noommona tenne hiitto assine la'nayi sigaate manchu beetti lubbo aana dagge daqqananteyotanna gobbuwate mereero kalaqante noota tenne hiitto assite la'atto yitaata kayisattonkeraati. Hige alamete aana togoo qarri 100 diri albaanniiti, 102 diri albaanniiti kalaqameyohu. Kalaqame lowo miiliyoone, 4.5 miiliyoone ikka manna gudeyo konni albaanni togoo togoo qarri Spanish flu yinayna. Hakkoye gedensaannino yanna yannatenni ka'anni dayino. Avian flu no yinayi, SARS no yinayi, MERS no yinayi. Su'ma hojja hojja afi'rayi mitto bayichi ka'annona kae taraawe anafawa anafeenna qixxaame balanxeentinni balanxeentinni qola hoongiro loworeeti gawajje xa lowore diigaati noohu. Itirinte gede xa gobbuwa egennaamma anfoommo yite woyya woxe duuchurira daye kaeentinni dagankenna mannanke shaanno yite biilloonnate kiirroye woxe, tiriiliyoonete kiirroye woxe wottaaddaru aana urdete aana investi assitino daga baala togoo qarri dayenna qo'nayikkiha ikkino daafira tokkonse hoollayikkiha ikkino daafira qarranteeti noohu. Ko daafira duuchuri qixxaamboyikki doogonninna qixxaamboyikki garinni dayino. Ko daafira umo kai waro woyte hige duuchuri no. Chayinaho kai gara macciishshinayilla hee'noyi, anfannalla kaino, anfannalla dayino. Mannu mitu raaranna, mitu coyi'ranna, mitu giwanna hattoo ikkayti alame baala daye iille e'e mitu manni ninke daanno yaanna baalankaati iilleyo gateyo dino xa. Ko daafira xa baalunku umisirella assaawayi no, umisire assaraatilla sai noohu. Xagichono hasa kawaanni, kittiwaate hasa kawaanni, hursate raaya kawaanni gayi gargadhinayi maashinnanna gargadhinayi uduunneno hirano sharrama hatteerano gobba gobbate ledo mimmito giwama ti'i gobba loosidhiya ti'i gobba abbi anera uue yaa ti'i enneete ere hirroya ti'i adha tini umise gobbate mereero qarra kalaqqayti noohu Ameerikunna Chayinu mereero ku go'oe kasasayiti noohu ateeti noottohu ateeti noottohu ateeti togo ikkiyohu yinanni hee'noyi. Hindenna Ameerikuno togo rahe giddo no togoorinni. Loonsoyi gargadhinanni uduunnicho ku go'eera hiranna hattee giddo no gobbate giddo nooti daddalu hajo amanyootino xa ba'ayti noohu. Ku'u qeelihunna wolqanna woxe afi'rihu rahe kae adheentinni dagasira gargadhate olamay no. Hoogihu qarrame kaeentinni umisinni wo'naalay no. Ko daafira gobbatenna hige kalqete aana noo xaadi aana ikonomete aana lowo qarraati abbaahu. Xaa geeshsha ikonomete aana abbaahu gawajjo xaa geeshsha la'noonni. Lowo geeshshi qarra abbaahu, alamete ikonome lowo gede ubbaahu, alamete xaadi xa noohu koye global world order yineemmona hatti world order umise soorrantaa garaati ikkayi noohu. Kayi lowore soorrawo. Mitto widoonni mitu manni Mannu looso agure kaeentinni wiliishsha agure industire agure faabrika agure minira yoo daafira alamete nooti bikilete tini tini wiliiletenni alame raayiteoti qannassiyoti ko daafira kalaqamu woyyaayo yinayiti heedhaat mitte danchu gari la'nayita ikkita dandiitawo. Wole kayinni lowo gedeeti gobba baala qarru giddo tuganna gawajjanniiti noohu. Ko daafira duuchu manni xa tenne aana borreessitayi no, tsaaffayi no, ku'u dodamayi no. Roorinni xagicho afate, kittiwaate afate sayintistootu looso wole agurte ka'e kawira higgeyo. Faabrikubba wole looso loossaare agurte ka'eentinni konne gargadhinanni uduunnichonna xagicho loosse shiqishshaa widira higgayti noohu. Mannu loosire daafure ka'e galeyoho duuchawa mitowa sagale shiqisha umise dandiitino qarraati. Hakkoyera mangiste lowo garinni manna kaa'late mannu mitte nanna mitte ga'awakki gede kuko'eera kaa'lo assanna hattoonniiti alamete mannu noohuna. Mannu duuchu yawo afinte gede alamete noo massagaano baala mannaho mannimmate baalunkunni sharramawa gede kuko'e kaa'laa gede kuko'era dancha amanyootinni danchu garinni mitonke kaa'lino irkinso yitayti noohuna lowore soorraa yineeti hendeemmo ninke noo alamete xaadi aana. Maahoyye, xaano lowo geeshsha galateemmo ambaasaadder. Kawaanni noo mannu giddoonni xa'mo xa'mayi noona hatteeno kayinseemmo mitteenina ise kowiicho balaxe kaeentinni haweemmokki gede ise nabbawe shiqisheemmo yaterana. Maarqoos Waarehu xa'miyo xa'mootina isino Awuroppaati noohu bero oyimbarraati lawaae shiqe kaeentinni noo qarqara Jarmenete qarqarira nooha huneeta kulanna macciishshinoommona. Isi shiqishiyo xa'mo Sidaamu giddo loonsanni hee'noonnire hiitto assite la''atto qixxaawo lainohunniiti kayisinohuna. Hattono gashshootu qeechi maati yaatto, gashshooti qeechi maa ikka hasiissawo, dagannihuno maa ikka hasiissawo yitaata kayisinohuna. Konni ledo amadisiinse ka'ne xaa dira hinga'neemmo yawo alamete deerri kalqete deerri noore kayinsoommo, Awuroppa noore ati kayisootto, gobbuwa mimmitu ledo noonsare kayisoottona. Xaa dira hinga'neemmote hanni daganke heeshsho gate afoottote ilamme lophinoommo qarqarano ikko xaphoomunni Tophiyu daga umisenni heedhawo garano anfoyihona. Xa gobbanke deerri techono keeze lexxitiyo settu haaru manni afamiyo mittee xaphoomunni settayina lame ikkiyo gedeetina. Konni giddo yawo aktiive keeze nayiti leyana sasete yawo Tophiyu mangiste fushitiyo garinnina 14 woyyaawenna suriyo gede assite fushitiyona. Hanni xaphi assine ka'neentinni ayiddi geeshsha marre la'neemmona gobbanke deerri noo qixxaawo ayidde gashshootu qeechi maa lawawo, daganke maricho assa hasiissanno, daganke tenne gatate tenne sa''ate hige xagichu dafamiyoho wonatino kayisoottona maricho assa hasiissawo yite hedatto? Hanni xaphi assite ka'eentinni. Maahoyyena hige xa qarra ikkawo coyi maati? Xa ninkewa ifto gede kiiro ontenna leenna lamalalla lexxitayti noohu anfoyti yaate. Marammarre ka'ne qorqorre ka'neentinni na leelleyohu lakku hakku leelleyoholla hakkeeha calla taati dinoena. Awuroppunna Ameeriku dogo ikke qarramiro togoo injo afi'rino manni, ogimma afi'rino manni, xagicho afi'rino manni togo ikke kaeentinni qarramiro ninke dagawa dayiro hiissawonkeeti. Umita Awuroppunna Ameerikaho noo gari laxxo woyte heeshshote hee'raa gari uminsa mimmitu ledo xaadikki hee'raa mannaati lowo manni. Xaadikki hee'raa mannaati. Umisi hojjisi hee'raa mannaati rooru manni. Beetesebe calla xaadde uminsa makiini hadhe higge xaaddukki heedhaa mannaati. Ko manni giddo togoo taraawe dayiro ninke dagawa daanno wote hiissawonkeeti. Daganke heeshsho hiittooteeti balanxe hakkii ka'nayi. Daganke heeshsho hiittoote. Barrunni shoolenke xaandiro shoolenke anga amandeemmo ninke mimmito hanqanfe mimmito keere ha'neemmo. Magansi'neemmo mimmito u'neemmo. Woxunniiti ninke xaano dikki'nayihu. Kowiicho xa wolewa woxu dikkira agurra hee'noyi. Xa koye Suudinete dia'ne woxe. Woxe agurroonni kaardete le'nawo mannu baalu. Ko daafira mitte heeshshonke gari umise ninkera qarraho. Layinkita hospitaalete daallasa marre ka'ne xa togo ikkine ka'ne kumu manni 10,000 manni 9,000 manni qarru giddo e'eenna agurina lame manna massineentine daalasaho di marreena hige ninke anfoyitella Hawaasano ikko Addis Ababahono ikko agadhine saamminte uneennaati marre ka'neentinni hige akka'minayihuna togooti ziqitenyu daraji no no ikkibni noowa togoori dayiro lowo qarraati abbawo. Ko daafira manninke gashshootu xakko Hawaasi qarqara ikkaware baalunku la'nayi hee'noommori no dancha garaati ikkayi noohu Hawaasinni sae kayinni baalante woraddaranna qawalla baalante qixxaawo hasiissanno. Qixxaawo hiittee hasiissaati? Dikonne koye manna raa ikkiha amadaminoha bande worrayi baricho ikkinayiri akkammayiri ikkikkinni balanxe hasiissaahu dayikkinni balanxeentinni daannokki gede gargadha hasiissanno. Ko daafira gashshootuno hakkoye hasiissannosi. Balaxeentinni rosiisa hasiissanno. Mannu baalu woradu woradaho noo manni baalu qawalete noo manni baalu male kaeentinni rahe manna rosiisa hasiissanno. Mayira togo ikka hasiissanno? Ko dhibbi wolu dhibbi gede dikkino. Taraawahu raheeti, shaannohu raheeti. Rahe gawajjaho. Cincitiro kayinni rahe saeraho. Mitto gara cincine ka'ne rainiro saeraho raheentinni. Ko daafira ninke manni iqa assa hasiissanno maati? Dhibbu agate afa hasiissanno. Taraawaa doogo afa hasiissanno baalanta. Mimmito amandiro, amandoyere amandiro, ku amadiro ku amadiro. Ku ko'ero aanno uduunnichinni anga amandannihunni ku gafamade ku baricho amadiro hakkoyino hattoonni sa'awo. Ko daafira hattenne taraawaa doogo afate layinkita mangisteno ikko ogimma ogimma fayyimmate ogimma kayi roorunni uyitaati lowo rayino rosichino insa macciishsha hasiissanno insa tare macciishsha hasiissanno macciishshine ka'neentinni qixxaawa hasiissaahu ani yannate geeshsha koye xa kuni dayino dhibbi daggino fayya sa'u wayi gedeeti qixxaambeentinni gargadhino sa'e adhaate mitte higge dikeeshshitaate kayinni qixxaawanna qoropha hoongiro lowo lowo qarra lowo lowo gawajjo abbitawo dagate giddo. Ko daafira mitte maati xaano ninkewa xaa geeshsha dhagge xaa Hawaasano ikko Sidaama xaa geeshsha marammarre anfo yinehu dino xaa geeshsha mirmaru massarano bero eembara eessinoonni yinanni hee'noyi hakkoyinnino anfa geya mannu agara hasiissaasi. Ewelooti kuneeti amadantinori yina geya agadha hasiissaasi. Balaxeentinni balaxeentinni shiimanna cince kae dagoomu hoshsho lowore agura hasiissawo. Xa xa wi'la wi'la gede ninkera budenkeeti Sidaamu wi'la iillikki madaashsha iillikki hige hee're diafawana. Xa kayinni daggewo fayya dayino dhibbi dayino qarri manninke wi'la maatenna mini manni callu amaxxe kaeentinni sa'a hasiissaate. Gamba yaa hasiissaate. Mimmito amada hasiissaate. Ji'la hasiissaate. Ji'le manna woshshine mannu xaada hasiissaate. Dikkira hasiissaate. Daafira dikko xa hige mannu ninkewa qarraho buximate mitu dikkote dadda'le hee'reyo qarrame hee'reyo xinqire hee'reyo mannaati lowo manni qarru giddooti noohu ko manna dikkidhooti yaano qarraho. Ko daafira qoropho lowota asseentinni dandaaware assira hasiissaasi qixxaawa hasiissaasi raheentinni qixxaawe kaeentinni maatesi calla amade kae nafara nafarira higa hasiissawo magansirano mannu nafarira hige kae minira higeentinni magansiroomero maatesi ledo nafara calla magansire xaara lowo manni gamba yaannowa fugammayiwa mara hoogoommero danchaholla. Maganu qorophonna wodanchate qorophanna wodancha gatissanno huwata gatissanno kaa'litanno yaanno daafira manninke huwata hasiissaasi. Xa lowo bayicho Ameerikahono ikko Awuroppahono ikko gibbe ka'eentinni dee'ni kuni qarru Maganu kone qarra sayisaankena yite ka'eentinni lowo manna gamba assiteenna lowo mannino hattoonni dhibbu taraawe kae lowo manna gawajjiyo. Mito hatto gamba assituri paasterootuno ikko wolootu no gawajjante reesana macciishshinanni hee'noommo. Busulu woluwiinni macciishshe rosanno rosicho adhanno adhanno. Tini giirate giira anfa hee'nenni amanda hasiissanno hasiissanno manninke huwata hasiissaasi. Huwante ka'neentinni togo songoyiwa xaaduyiwa hattoore qorophine ka'ne anga seekkine saamununni hayishshi'ne ka'neentinni Ani hige afittonte gede ogiray fayyimmate ogeessa dikkoommo, aneho loosu woleho affininte gedena. Kayinni teyo sayinsayidisni sokka mannu macciishshe kaeentinni ontu manchi, lemuu manchi, sajjuu manchi ku'u ko'ira kuleenna mannu manninkera kaa'litaata ikkituro yeeti koye xa leellateno wossanoommohuna. Hakkoyera hatto assine ka'neentinni hanxishiraa manna buusaa manna umo heeshshe ka'e uullara hige ka'e buusaanna hanxishiraa gede asse qorophiro bubbe didaanno, fanfiro didaanno, lame meetire fanfe ka'ne mannuwiinni hattoo ikkiniro gantaya. Hakkoyera busulu gataatena yiitto gede daga baalu qawale qawalentenni olluu olluunkunni qorophe kaeentinni ku'u ko'oye kaa'le qarrammohano kaa'le xinqire qarrame galeyohano itisire kaeentinni manninke umisi kae uurra hasiissaasi. Mangiste taqime aleenniiti kun coyi. Wole alaatto woyte mangiste itaare afi'rino manna dureeyye manna gargarre minira qolate qarrammeeti hee'nohu. Daafira ninkewa mannu qarra dadda'le loosire fule kaeeti hee're taahu. Ninkete ooso affinto gede shoyilloo ontaa kume ikkitaa oosooti Addis Ababaho loosse barru barru loosse barru looso loosse heedheeti heedhayti ayidde takadhitanni maatte mine beetesebe kaa'litanni heedhinootina xatte oosono daggawo higgawo loosuno baeo Addis Ababaho hatte ooso dagge qarrantawo hatte ooso widoonnino daara dandaanno callano daara dandaanno xaano dayeno mulenke hee'reennano afa hoongammo dandiinay dandiinay keeshshara dandaanno daafira hakko daafira gashshootu widoonni gashshootu roorinni Sidaami qarqarira Hawaasi assayi noori danchareetilla anfinte gede kayinni Sidaamu gashshooti widoonni lowo geya hara hasiissawo lowori gateyoori no qawallante geeshsha dirrine woraddate geeshsha dirrinse ka'neentinni balanxeentinni gargadha hasiissawo. Xagisiranna manna bande wora ei maricho assine woxe gamba assatti daggaa gedensaanni balanxe mannu gargadhinayi doogo afa hasiissawo. Suudin assitiyo suudin assitiyo garimmaati balanxe mannu gargadhaa gari hiittootiro isella kullo mannaho. Agadhiyo agadhiyo la xaa geeshsha milli yaalla no wolu Awuroppinni woyyaayo gari milli yaa hee'renni agadheeti no. Mannu annu annisi kuni shaannoeho yiihu mannu baalu umusi umosi baxaawalla baalunkuna kuni shaannoeho yee kaentinni umisi umo seekke agadhiro doogo afe kae agadhiro mannu gataawo gataawo. Kayinni simmeetetenni ikkine ka'ne ikkineemmori dino yine ka'ne balalle haariimme ka'neentinni ikkinayiri gaabbinayire lowore abbaa daafira ani lowota hattenneraati hige mannu wido agarrayi loworeetina ise sayisateetilla raaza. Maahoyye ambaasaadder lowo geeshsha galateemmo. Harunsaanonkenna daa''ataanonke ayidde heedhinoonni televizhiinete harunsitinanni heedhinoonniri hasaawinke sufaminno ambaasaadder Dokter Maarqoos Tekleo ledo noo basenni Awuroppu Swiidinetenni assinanni hee'noommo hasaawaati. Feesbuuketeno gede'nitine ka'ine heedhinoonniri harunsitinanni heedhinoonni hasaawi yannate aana koroonu vaayirese ledo amadameehu ni iillishshayi noo gawajjo lainohunni dagankera sokka sayisate Dokter Ambaasaadder Maarqoos Tekleo shiqe kaeentinni assayi noo hasaawaatina. Hasaawinke sufamewona hasaawinke ledo xaano ledonke keeshshe. Ambaasaadder kowiicho mitticho xa'mo xa'manteoti noona ise shiima kayise kaeentinni aante noote widira hinge ha'neemmona. Taaffese Tekle yinayihu borrote xa'miyo kawaa giddo qole Feesbuukete aanana. Tenne yannara Tophiyu wole Afriku gobbuwara gargarooshsheho uduunne beenkanni buusa ikke no yaano tiranspoortete kaa'lanniiti noo kawa ka'a gayina tini ninke gobbara abbitaa tirfe maati yino. Layinki xa'mo kayinni lowo geeshsha sao xa'mireemmo Taaffese ati tenne yanna nootto Suudineteeti alba maddawante loossayi noottowaatina Gibitsete ledo amadameyo coyeeti kayiseyo giddibe la''ahunna hattee kowiicho dikayinseemmo lowo geeshsha sao xa'mireemmo xa'miyoha. Aantetenni ane widoonni kayisammora hasireemmoti wona isi kayiseyooti heedheenna gobbankera abbaa horo maati manna togo asse kaeentinni uduunne hogombaya togoonni sayinsayi hee'nena yaanna ta kayiseyona hattee hakkiicho qummi asseemmo aterana. Wole ane widoonni kayisammora hasireemmoti maati duuchare kayinsoommo ati kayisootto ayiddira noo qoropho assa hasiissawotana xa hige faasiku ayyaanno iille no manninke heeshsho dirrine la'nummo ikkiro dikkubbano dikkantayti noohu assinayiri baaluri assinayi hee'noyina Kayi mittichu ani mittichu kowiicho kayisammora hasireemmoti maati? Manninke mimmito hiitto asse kaa'la dandaanno xa tenne yanna? Agurtine minira higgee yine ka'neentinni minna cunfe fultinoonte yine ka'ne hoola dandiinayiti rayi heedhu ikkiro awaajjuno wiinamu lallawino fuleyona hatto asse kaeentinni cufe kae hoolaahano ikkaagiro albillicho kayinni biddi assinayi ha'neenna hatto assite wole gobbuwa assitu gede assine ka'ne cunfayi ikkiro kuni mannu gobba xinqire kaeentinni dikkote hidhe itaahu mitto hashsha ite galaare suuqireyokki manni hiitto ikke lubbo gata dandaanno? Hiitto assine kaa'la dandiinanni? Kaa'lo lainohunni manninke mimmitu ledo kaa'late assa hasiissaari maati yite kawaanni sokka sayisitto ikkiro woy kayisitto ikkiro yee hasireemmo. Ani gannu I mean faasiku ayyaanino dayino hakkuyi ledo amadamehunni mannu mimmitu ledo kikkisame goofaakki gede assinanni qorophonna hakkiinni bushshooti lexxitaati daggayino daafira mannu mini fulaakki gede assini ikkiro ku'u ko'ee kaa'late assa hasiissaari maati yite hedatto? Tenne kayisattora atera kaayyo eemmo. Maahoyyetena umiti yawu Itophiyu roorinni Chayinunni Jack Ma yinannihu dureessi uyinoha gargadhinanninna marammarranni massaarubba Afrikaho uyinota tenne Itophiyu gobba baalante iillishawo gede yinoyitira ninke maa afi'noommo yinayitara yawu mitte ninkehu xaphoomu ministerchi hakkoye Jack Ma yinanni manchi ledo noosi xaadinni kainohunni hasaabbeenna isi kageeshshire eemmo Afrikaho yino daafira hige Itophiyuno Afrikaho Itophiyu ayyeri mengede afitto gede Afrikaho duuchawa hadhawo daafira baalankawa hadhawo Afriku gobba baala hadhawo semeeni Afrikaho mitte sase gobba agurranna wolewa baalankawa hadhawo daafira daafira iseeti loossanni nooti sekkite daafira daafira konne halaafinete ninke adhineemmo yinoyeti hatti Afrikaho Itophiyu leellishshewo dancha kaa'lote amanyooteetina hatti ninkera kuni qarru saino gede dipiloomaasete kaa'litaate danchu garinni kaa'lino daafira gobbuwa hakko gariiti la'nayihu ninkerano ge lowo kaa'looti assinohu manchu Chayinunnihu dureessu Jack Ma yinayihuna hatti hakka la'nayite. Te'ee lainohunni mitte mitte maati ani wona kayisummo garinni xa kuni saawaati wona yoommo. Saawa waatina saaway kuni saawa itoonke yaa Sidaamu maammaahayina sa'anno waatina sa'anno way sa'a geya cinca hoonge kubbine fullummokki yineenna itammantenni dayino waa konne sa'a geeshsha xeeno xeena xeedhine ka'ne birra geeshsha agara hasiissanno. Manninke tenne afa hasiissanno. Hiittoo gede anino yoommolla qarramino manni no. Buxima gede Sidaama lowo gede gantinohu sai lemuu diri giddo bunxoommo lowo gede. Xaano cunfirono Sidaamu qarru giddo uwawo manninke mannu mannu aanaati noohu. Gamba yiino nafara umosi lowo mannaati gamba yaannohu afitto gede. Hattono qarraho kayi xa maati hasiisaati toro mannu umita annu annu qoropha hasiissaa. Ayino reya dasira. Ayino reemmo yee difulawo. Reyaatti diro mannu agure minira higawalla. Umiti iseeti. Shaannoho daannohu. Umokki seekkite qorophite agarri. Lame saamminte giddo shaanno. Saamminte giddo shaanno. Shoolki barraati mannu buusawo iibbabbishawo. Hakko fooggashshe foolella murawo mure hoola. Wole gobbara maashinnatenni mayinni mee mannu foo'laa gede assinanna anga booso wodhine wirsinanna winxanna mannu ree goofay no. Ninke hatto dino assinanniri dino, mittu assinanni anfanniwi dino. Ko daafira mannu balaxe kae qixxaawanna afa hasiissanno. Qarra qarru maati? Sidaamu afikkinni macciishshikkinni huwatikkinni hedeweelcho daye kae mannu mereero ee kaeentinni qarra kalaqawo yitaate waajjineemmote. Ko daafira kula hasiissanno. Miidiyu baalu geeshsha kulayiti noohu mangiste mannu magansi'rayi gamba yaannokki gede assineeti mangistete miidi baalu tsaloote assayino, qaale kulayino, zammarayino, islaamuno, ortodokseno, kiristaanuno baalunkunni Tini mayyaate? Mannu gamba yoonke yaate. Hatteeti mitte. Aye doogono gamba yoonkeeti. Nafarasi ofollo, nafarisira higooti. Qarramaahu kayinni qarramaahura ku afi'rinohu mulesi nooha. Mulesi nooha ollaasi kaa'lo. Kuni sa'a qarraati. Mittee hee'noyina. Ku ko'e kaa'le itise kaentinni sa'a hasiissanno qarri layinkisooti. Sa'nanni gari hattooti. Hattooti. Sayikkiti kayinni mangiste qeechu noose, halaafinete noose. Dureessuwiino xinqite ikko umisewiino ikko koye qarrami mannira hattoore Sidaamu zooneno hanaffeori no, Hawaasi katamino assayi no, ku ko'era kaa'la hananfayi hee'noyi. Ko daafira hatte kaa'lonni koye qarrami mannira xaano raa assa hasiissawo, anga raaya hasiissawo, kaa'la hasiissawo. Rooru kayinni rooru kayinni Sidaaminke manninke maatte maattete fiixu fiixaho roduu rodooho kaa'le saino kaa'le hee'rino daafira hattoo kaa'linirooti roore xaano qarra koye tirrayihu. Mangiste mageeshshi mannira minu mine iillishawo sagale Itophiyaho noohu 10 miiliyoone daga 10 miiliyoone dagara hiissine shiqinshe anfayi. Ko daafira afirihu gatinni assire kae koe kaa'leentinni konne sa'awa sa'a geeshsha mitto agana cincine ka'ne sa'a hasiissawo. Ayyaanu Faasiku iille no garaho iille no. Hatteedha koye Awuroppaho kaatolikete Awuroppu rooru manni Ameerikaho lowo gedeeti noohu Faasiku insaho eembara saeho. Ko Faasikira Phaaphaasichu callichu mareeti viidiyotenniiti sokka sayisihu callichu. Xibbu diri giddo mittu mittenge assine togoor ikkiho. Togoor ikkiho. Togoor ikke degennino. Ikke degennino. Mannu kowiicho Suuzinete tunsichoho hee'ra lee agana. Lee agana tunsichoho hee'reenna konni badheessi aganiraati. Badheessi magaawiti? Badheessi aganiraati arrishshu fulawo. Badheessi agani arrishshu fula geya quqquxame qarrame tunsicho keeshsho manni kuni fule kaeentinni baaru noowa garbu noowa hare kaeetinniiti hare kae gangalate hee'reyo mannaati. Ko manni hakkira hara hoolleenna da'nayineenna qarrameeti noohu. Kayi cinceyo mayira reemmonku yee reereemmonku yee cince mitto agana sairo mitto agana boco cinciro daanno leyo agani ontu agani haraaho daanno sajju lemuu diri haraaholla. Ko daafira manninke Faasigano maatesi ledo minisi giddo sayise huuccire Magano hattoonni magansire kaeentinni ayirrise kaeentinni sa'a hasiissawo hatto sa'nirooti. Daanno diri Faasiga mitteenni inteemmo gamba yineentinni mittee magansi'neemmona yine ka'neentinni amma'note allaalaanono baalanti tenne sokka sayisse ka'e manninke daanno diro Faasiga mittee magansi'neemmo gede ko diri Faasiga minesi sayiso minesi magansire minesi Magano galate minesi Magano huuccire minisi manni ledo sayisona yite ka'eentinni sokka sayisa hasiissansa. Maahoyye xaanono lowo geeshsha galateemmo ambaasaadder, lowo geeshsha tashshi yaanno hasaawaatina. Hanni yawu mitticho lede kayisammora hasireemmo xage la'nayi hee'noommo ninkewa beteley Ameerikaho qoqqowu qoqqowunni isteete isteetete wolqa afidhinote isteetubba lowo geeshsha jawaatatena. Ninkewa hinge marreemmo wote yawu qoqqowu qoqqowisino noosi wolqa garinni milli yaanni no la'noommo. Tigirayete qoqqowi balaxe kaeentinni maashine eessire kaeentinni mirmara assayi dodamanniiti noohuna, Amaaru qoqqowino hatto aantete Oromiyu ninkewa berooti lawa maashine mitticho abbino yine ka'neentinni coyi'nanna anfoommona. Xa ninkera mitticho xa'mo ati yawu qoqqowo ikkanna ikka hoogate mereero noo badooshshino noo gedee hee'reenna angara sa'inokkitino noo gedee heedheenna gashshootinke tennera lede kaeentinni dodame qixxaawo fayyimmate ogeeyye widoonni assinayite bayicho qixxeessiratenni wodhinayire gide wodhatenni noosi wolqa bejete gattiyota Seekke kaeentinni hakkira qole biddi assire kaeentinni ninke daga lubbantaa gede agarate maricho assa hasiissawo yitaata ledde kayisittoro ani qole daannoommo atewana. Mitte hatteeti qoqqowu deerrinni assinanni hee'noyti hige gobbuwate deerri la'nummo ikkiro lowo geeshsha noonsare gudisse hakkira qolteeti uyitaa noohu. Wole looso gudisse agurte ka'eentinni daga gargarate ragira higge dodantayi noohu. Goxxukkiiti galtayi noohu 24 saatena. Ninkewa noore hiitto assine ka'neentinni handilaassa dandiineemmo? Wolqanke lowo geeshsha ajjoote mootimman gara dihaa'noonni. Maashine mitte hakkuyi wodiidi qoqqowi deerrinniiti bero hanaffiyo looso yinoyihuna. Xa manna marammara dihananfoonni. Addis Ababaatilla xaa geeshsha marammarana la'nayi hee'noommo gobbate deerrina. Konnerichira ninke mangiste Sidaama gashshite nooti noose wolqa horonsidhe ka'eentinni umisenni maricho assa hasiissawo yaattote tennera hedo worittoronna daga kayinni dagate deerri xaphi assite ka'eentinni wona kayisittonte gede umise umose gatisate assitaare aana ledde ka'eentinni kayisattore heeriro hattee atera kaayyo eemmohena. Kayinni waanna aneti qulfe'ya wona yuummointe gede qoqqowubba noonsa wolqa wolootuita la'nummo ikkiro ninkewa dangeemmote kayinni lowo geeshsha anje ba'noommona woro hinge dirrineemmotena tennera maricho assa hasiissaanke yitaata kayisittorooti. Baraasa hakko xaarani ona massito widira hige harate dasiroomona qoqqowuno ikkinayihu gobbano ikkinayihu mannu hee'rirooti, daga heedhurooti, manninke fayyimma heedhurooti. Qoqqowo ikkine gashshinayihuno gashshinayi manni hee'rirooti, gashshinayi manni fayyimma heedhurooti. Sidaamu gashshootirano mannu tenne afa hasiissaasi. Afa hasiissaasi. Xa wolu assinayiri mittuno dino. Woluwiino rosa hasiissa. Assinayiri dino. Balanxe manna gatisate. Gatisate. Gattionke xe'onke yineeti sharrammayi hee'noyihu afitto gede. Hakko xe'onke hakko gattionke hattee wonshi'neemmo layiiti sharrammayi hee'noyihu. 2 diri giddo hige sai 2 diri giddo Sidaamu qarru giddo keeshshiyo lowo garinni gashshootuno lowo garinniiti keeshshiyohu affinoyi gede. Xa kayinni baalurinni agurre ka'ne baalunkuri mittu widira higeenna tenne daga gatisate widira hinge daga roore anga qorophitaa gede assate widira roore seete qorophinanni garaatilla rooru. Kowiicho ikkine marammarrayi aricho assine daa hoogiro mannu xissama hoogiro manni marammarrayi. Marammarre hiisinayi xaginse digatinsayi howe. Balaxe kaeentinni xissamino manchi dagate giddo eikkinni dagate mereero eikkinni balanxeentinni mannu baalu balaxeentinni umosi fushsha hasiissaasi. Gashshootuno tenneraati balaxe kae manna rosiisanna mannaho kula seekke hasiissawo. Hakkoyera xadikkono tee bile gede uurra mannu aguroommo danchaho. Qarramihu callu fafinse fafinse worreenna hakki hakki hare hidhe saamunu anga hayishshire iso teete uduunne abbihano duuchu garinni xa umisi qarraho foodha marre kayinni woxe adhine dangayi malse ku'u ko'era aanno uduunnu hidhihuno adhine amande dangayiho amadeehu amade aannohe aannohu qarru foo qarraho xa siqqo ku'u ko'era uyiro sakkaye gede taraawa woxe uyiro woxe haa'niro hakkaye gede taraawa uduunne haa'niro hakkaye gede taraawa amandiro kinsiro manna kinsiro mannu kisiwa kinsiro waalcho mannu faniwa fanniro fanniro anene waalcho fulee kae higeemmo wote gobbaado waalcho amadate cee'ma amadeemmo amade kae ummuro galagale anga saamunu hayishshi're maricho assi'ne maricho assi'neeti qarraho. Hakko daafira gashshootu xa woluri assaari mittuno dino ayino xa ninke looso agurre hee'noommo. Ani Stookholmete cunfeenaati noommohu mannu baalu baalankawa ofolleeti noohu. Gibitseno hattee daroommo gana keeshshine la'nayi hakkono cunfe hee'ne gobba. Ko daafira looso loonsayihu hee'nayihu kuni qarru tini daggeyo fayya sa'eennaati. Hakkoyera ise gargadhate widira baalunku hakka higiro danchaho yitaate. Tenne kaayyo afi'roommo widoonni kalaa Qarre Cawichihu hige fayyimmate ogeessaati. Sidaami giddo hige lowore loosino fayyimmate aanana Feesbuukete aana lowore borreessayi noohu afitto gede Sidaamu afiino Amaaru afiino borreessayi no. Togoo togoo fayyimmate aana loosino manni xaano gamba yee kaeentinni dandii garinni sokka Sidaamaho baalaho iillitawo gede sayise baalaho kula hasiissawo, kulleete mannu macciishsha hasiissawo, macciishshe kae mannu konne dayino qarra fulleemmo gede ikka hasiissawosi. Hatto ikka hoongummoro bashshonni qarru giddo hee'noommo, bashshonni buximate giddo hee'noommo, qarramme hee'noommo. Sai lame diro kayi Sidaamu hojji garinni qarru giddooti keeshshinohu. Hakko qarri aana tini dagguro lowo geeshshaati mannanke goddaassaahu. Daafira manninke tenne afe ammane kae qorophaa gede tenne iltaameemmo anno noommo gari daye mule daye kaa'le afeemmokkiwaati noommohu. Cunfiira noommo fulle anfayikkiwaati noommohuna. Ko daafira dawammoron Addis Ababaho gettano onte barra hojji hojja worreenna hakkiiti fullayihuna. Hakkora dandii manni baalu tennera mannaho rosishsha aanni rosiisanni mannaho kulanni ku'u ko'oye qorophawo gede assa hasiissaase yitawo sokkaati noohu. Roore kayi Maganu agaro, Maganu kaa'lonke, tini calla fullayi dikkitino. Maahoyye Ambaasaadder xaano lowo geeshsha galateemmo. Hasaawanke gumullammora hinge ha'nayi hee'noommona mitte macarashaho kayiseemmoti huluullitewoti noo daafira hattee yawo fajjootekki ikkiro hedokki worattoraati. Wole kayi yawo sokka sayisattoraatina mitticho huluullitewoti maati? Hawaasi quchuminna Sidaamu gashshooti babbaxxitewo qixxaawo assitayi dodantayi nooha lawannona togo ikkantenni noo wolqa mitteenni horonsi'rate mitte mitte raa mitte peeje aana daate mitte iqqide amadde ka'eentinni loosate mayiraati hakkiicho laanfe leeltayi noohu yitaata ati mittu qansaanchi gede assite ka'eentinni hedo worittoronna woradda aliidi uyinayire calla agadhantenni noonsa wolqanni dikkuwa uurritawo, katammate mannu hubbe uurrawo, amma'note minna baalankawaati noohu baadiyyena hatteera no woradda assa hasiissannonserira mitteenni sokkakki sayisittoronna xaphoomunni gatewo yaattori heerikkiro xaphi assite Sidaamu dagara sokka sayisittoro atera kaayyo jeefote. Hige tani atino yittonte gede hige Sidaami gashshootino zooneno ikko Hawaasi katami mitteenni gamba yee malame loosiro jawaatare loosa dandaannota insano dihabbawo, ayino dihawawo. Anfa hee'nenni hige mayirano raayinayina mittee loosirolla woyyawo. Woyyawo ku'u gateenna ku'u gataa dikkino, mitteenni dayino qarraati. Sidaamu zoone qarru giddo e'eenna Hawaasi callu gataa dikkino baxxeentinni. Tenne afa hasiissanno. Afa hasiissanno. Dayiro baalunkuwaati daannohu. Ko daafira hattenne ani nooe sokka mitteenni loosate gamba yine loosate hasiissaati. Tenne hakko noo gashshaanono affaa yitaati nooe hedo. Woraddano ikko xawallate geeshshaati. Xawallate geeshsha olluu olluu geeshsha mannu qixxaawe olu dayino gede kuni olu aleenniiti. Olu aleenniiti. Olu magee manna daye shaanno? Daye shaanno. Ameeriku Afgaanistaaneo Iraaqiu hare horre lowo qarra kalaqi alamete lowore assihu meu manni reennaati. Sasu kumi manni reennaati. Sasu kumi manni reenna sase kumi manna ayeti shiino yine fulle fulte alame baalaati geastiyota affinoena. Xa kayinni Ameeriku lemiina meu kumi manni reenna assata hoogeno. Hoogeno. Lemina me'ekki lemiya lame kumi ikki Ameerikaho. Hakkoyera kuni xa olu saeo coyiti daanonke. Olu saeori daanonke. Sidaamu gamba yee mitto ikkeentinni qoqqowoho sharrami gari loworeeti. Xaano Sidaamu mimmito umosi gatisara umosi xa kuni birewu qoqqowo su'maho ayirrinyeho roore anga lophoteneeti roore anga wolaphoteneeti roore anga hatto ikkineentinni gamba yee sharramino. Xa kayinni annu annu lubbosi gatisirara ooso anniweelo gattaakki gede annu annu lubbosi baxanno mannaati. Hige baxaakkihu dino lubbosi baxaakkihu dino. Ko daafira ani Ani roorentanni annannaho tenne garinni kulleenna annu annu tenne konni garinni macciishshe kaeentinni qorophe mangisteno ikko xa hige tini አስቸኳይ ጊዜ አዋጅ sidaaminyu mayina ise Wiinamu lallawa. Wiinamu lallawaati. Kuni wiinamu lallawi hige xa dayi dayiro xa cophi yaanna mannu hakko Addis Ababaholla noo yaaniti noohu mannu. Ameeriku dayinohu Awuroppu dayino manchooti Dubayete dayino manchooti yinanni hee'noyi. Mannu tennenni dogamoonke dogamoonke balanxiro callaati fullayihu konne qarra. Balanxiyo balaxiyulla fulawo. Hakkoye balaxxiyo gobba fultiyo. Ostiru balaxe cufiriyo balaxe qixxaawiyo qorophiyo xa techo insa qarra tirte ka'e fa'nitiyo ikonomensa. Denimaark hatto kowiicho Awuroppaho balaxxe afidhino. Noorweyno balaxxe afidhe cufidhe qixxaabbe xa mannu reyinonsa lowo manna dikkino shiima mannaati reyinonsa fultiyo qarru giddonni. Ko daafira balanxe afirate balanxeentinni qorophate. Ani xa dikko wi'la ji'la beetekiristaanete marre magansira tini baala qarra abbitino. Dhagee qarrammume barra dartu dayino barra togoori dayino barra ee mannu minesi maatesi ledo gamba yee kae magansiriro ikkaari dino. Daano diro daanno aganira aganu gedensaanni galagalle gamba yine Magano galanteentinni sa'nummo hakko qarra hakko dayino dano hatte daggeyo fayyatte sa'noo Maganu sayiseyonke yee kae mannu gamba yee kae Magano galaxxawo barri daanno gede techo ise sa'ate gamba yaa hasiissawo. Xa ninke manni kowiicho Istookholmete ton lemuu manni gamba yitino. Ikkiro ayirrisi'neemmote ka'ne. Mittu bayichinni tonnu manni xissame giwo. Tonnu manni. Mitte mine mitto mine martiyo. Mitte restaurante martiyori lemuu manni giddo tonnu xissame giwo. Itophiyawe ninke manni habashu yaate. Ameerikaho wi'laliyo manni mi'eo tenne xa raayino. Ameerikaho lemuu manni mittowa wi'la mariyowa hakkiichooti amadame fuliyo. Lemuu manni. Busulu balaxe rosannooti. Gana didayinona yine balalleenna dayeenna fulle anfayikki daafiraatiwe. Xoonqe fullayikkireeti dayee gedensaanni. Hakko isi xoonqara dikkino. Ko daafira mannu balaxe kae tenne baala ani amma'note massagaano roorenni manninsara lowo geya assabbaha ikkiro maga'naa mannira assabbaha ikkiro insa lamu gari gedensaanni ko manni galagale gamba yee kae hakko bayicho maga'nao gede gamba yee Magano galatawo gede techo qoropho assa hasiissanno. Qorophote sokka teyo sayisa hasiissanno. Teyo sayisa hoongiro Addis Ababa lado dagga ontu lexxo yinanna ga'a kiira bangeenna reyinoha adelle abadammo agurina reyinoha kiira bangoy. Xaaliyaanaho reyinoha kiira bangoy. Bangoy. Waa'ma hoongoy manna. Reyino manna manna marre anga amada hoongoy. Mannu annu ahaahu reyiro diamaxxineennaati mannu reyannohu. Amaxxineennaati lubbo fultahu. Amaxxinikkinni la'nikki marrikki lubbo fulteenna fultiyohano marre ka'neentinni assaaxxinikkinni hatto ikkine hee'nohu. Tenne balaxe afi manni ninke manni roorinni balaxe afi kaeentinni ko barri sawa gede shiima yanna cinca hasiissawo gashshootuno Sidaamaho kawi sa'e dino Sidaamaho Sidaamaho tenne ko qarra kasa'awo gede mannu manninkera noo miinja baala hakkira qoleenna konne qarra sa'nanni gede assa hasiissanno. Tini baalantini afitto gede Itophiyu giddo noota assitinote. Ameerikahono ikkiro isteete isteete hojji hojjiti no balaxxe qorophitu xaano gattiyolla noola duucha balaxxe balaltiyotella qarru giddo e'eyote e'eyote qoropho balaxxe assite ka'e balaxxe cufidhe balaxxe manna ku'lite mimmito kikkissinoonte yite faffine uurre yite ku'lituti xaano mannu lowo digawajjaminonsa. Ninkewano hattooti ikkaahu xaano qixxaayo manni Tigraye assiteori faayyareeti. Balaxxe holtino baalare. Balaxxe xase Awurophilu daannohano gana marammarre leesi'neemmo yiteeti noohu. Ko daafira hatto ikka hasiissawo. Mannaho qorqoramma ikkiro hatto ikkine ka'neentinni mannu qarru giddo uwaakki gede balanxeentinni qorophaa gede assa hasiissawo yitaate nooe sokka. Roore kayi Maganu gatiso manna mannanke Maganu gatiso, Maganu kaa'lonke, ise Maganu agaronke. Te'ee agadhine calla anfilaa dikkitinona. Maahoyye Ambaasaadder Dokter Maarqoos lowo geeshsha galateemmo. Harunsaanonkenna daaataanonke hasaawinke harunsitiniha lawanno. Hige dagankera yineeti hasaawa konne assinanni hee'noommohu. Isino noo basenni isira injiiteenna fule kaeentinni milli yaannoha ikkikkinni noowa hee're kaeentinni isi umisira qorophe looso agurre ka'neentinni mine ofolle hee'noommowiinni daganketi huluulliteennaati. Dagankera balaxe kaeentinni kuni xibbu iille kaeentinni gawajjo iillisheyowiinni rosicho adhine ka'neentinni ninke daga gatisate dodammeemmotiraati tenne konne hasaawa assinanni hee'noommona xaanono eeggote yineemmoti daganke yinayire baalanka macciishshite ka'eentinni mashalaqqe fayyimmate ogeeyye uyitaata gashshootu widoo sa'aata ku'u ku'uyira sayisatenni televizhiine reediyo nookkiwa silke nookki qarqarino baadiyyena hakkuyira manninke goofaakki gede gamba yee kaeentinni uurre mimmitu ledo amammadame wolewi hare dayinohu haare abbaare danfoyi hige illete leellaare dikkiyo taraawaa gari xaa geeshsha alamete deerri assinanni hee'noonni xiinxallubba no babbaxxinoreeti leellishshanni noohuna kayinni mannu mimmitu ledo kikkisamatenni buusanote fulaahunni amaxxinore hayishshira hooge kaeentinni afoo ille na sano amaxxatenni sa'aota xaa geeshsha kullayi hee'noonni malaatubba ikkitino daafira mannu tennenni lowo geeshsha mimmitu ledo kikkisamatenni fafe kaeentinni umosi seekke agadhaa gede kawaanni sokka lende sayisate hasi'neemmo. Wole woyiteno fayyimmate ogeeyye shiqinshe ka'neentinni konne togoo hasaawa ledde assitawo gede assineemmo. Ambaasaadder Dokter Maarqoos Tekileyano Sidaamu daga wo'mate su'minna SMN maate su'minni lowo geeshsha galateemmo. Yannakki uyite ka'eentinni konne coommado hasaawa assate shiqqe dagge ka'eentinni oottonkerirana lowo geeshsha galateemmo. Anno lowo geeshsha galateemmona lama gani gedensaanni xaandeemmo gede galagalle xaandeemmo gede manninke qoropheenna keeru Maganu xaadisonke. Galaxxeemmo lowo gede. Eshi maahoyye harunsaanonkenna daaataanonke konne hasaawa massaganni ledo'ne keeshshoommo ani Baraas Kumaaloho. Istiidiyoote wo'ma kaa'lo assanni tekinikete ledonke keeshsho Habte Yaiqoowiho. Wole yanna wole barra togoo hasaawa haa'ne shinqeemmo. Hakka geeshsha heedhinoyiwa heedhine ka'ineentinni ayidde heedhinoyiri qoropho assidhe gobbaa heedhinoyirino hatto lowo geeshsha xa'mama hasiissanno mito xa'mamme heedhinoyi gara Sidaamu Diaspora Association widoonni assina hee'noyi millimillo giddo mashalaqqe iillitino'nekkiri isteete isteetete koordineeteroota gobba gobbate koordineete assitaa manna worroommo mashalaqqe hakkaanni beeqqe iillaa qarra wo'manka beeqqate mannu baalunku gobbaa noohu dodamaano daafira iillaa'nere gawajjo heedhaawa baalanka mimmito dowwoltinanni bilbiltinanni mashalaqqe iillishshinanni gede kawaanni xaansankeeti. Wole yanna togoo qixxaawo haa'ne shinqeemmona hakka geeshsha keerunni ayidde heedhinoyiri keeruyi galle, gobbaa heedhinoyiri keerunni hosse. Salaameten keerunni. Thank you.